Mábhreathla bhí ann bhí sceitmíní an domhain orm. Dúisigh mé agus prab mé os mo labba. Cuir méadí orm agus le mé síos an stair. Ar an mór bhí cúpla buntanas agus a long cartaí. Doscail mé mo cartaí agus mo buntanas agus bhí mé an sásta. Ach nuair doscail mé mo bróga pell ó mo hisismóirí. Bhí dá ticéad don chluthe seo an áireadh sí gan in Manchester City. Le mé le háthas. Tá cuimhne an lá chomh sul ar meagna go dorfan ar an leabhar gur tharla sé inniu. Chuaigh mé go dtí an chluthe le Ms.Cahir Kevin. Bhíam ar muin na micin ó bhágáil an tí. Nuair thuicimar an stád bhí slú oldmhór an rán. Ar 3 o'clock Rinne foirne ar an parca. Tá náirt an foirne is searlam. Bhí Manchester City chun tosaí 2-0 le gleathanna. Ach is minic óga cúmáil ar dearg. Agus fuaig náirt an chluthe 3-2. Ní neart go cur le céile. Tar éis an chluthe de mar burger agus scalóga. Cúmar bháilí ar an trein. Le mé isteach sa seomra sí. Agus déag mé match of the day.